Icera-inĩ ritũ kwa mũciĩ tũkorete rĩteire paka akĩharĩria gũthiĩ kĩbarũa gĩa kũrĩma kũrĩa atindaga na hwainĩ akaingĩra gĩa kũrĩithia. Ritei akoretwo arĩ na meciria maingĩ ma ũrĩa angĩteithĩka nĩguo aingĩre thukuru wa St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa etirwo arĩkia kĩgeranio gĩake kĩa grade 9 kuona mũciari wake ndarĩ na ũhoti. Nilifanya grade 9 na nikapita mtihani nikapata 51 points na nashukuru Mungu kwa hiyo nimepata. Lakini sikupata pesa ya kwenda shule. Sasa niko tu nyumbani. Anasema nilikuwa shule, nikasema sasa juu nimemaliza shule nitaenda wapi tena, na nilikuwa najua kupata chakula kula ni ngumu. Sasa alikuwa naomba mnisaidie niende shule juu mimi bado nataka kusoma. Maana siku moja nikuje kuwe mwanajeshi. Ritei akiuga wonaga ũrĩa angĩteithĩka we gũthiĩ na mbere gũteithia nyina kuona ndakoretwo akĩigua wega mwĩrĩ. Ihoya rĩa ũteithio no rĩikĩtio nĩ Jemima Tũrũme ũrĩa ũrakoretwo akĩmũrũgamĩrĩra rĩrĩa ararĩ thukuru wa mũthingi. We have been donating books, pens, uniform, and we have been able to pay for him school fees from grade 6 to grade 9 where he has reached. So my call is that whoever is having any assistance, we are looking for scholarship for this boy. Muthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Ole Jackson Obiki na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo agĩtungata nyina Elizabeth Njeri makiuga Rebecca nĩ mwanake wĩrutagĩra na kũhĩtũka gwake no kũgeria kuona athomete na mathĩna maingĩ. Nilikuta akifanya kazi ya kibarua kwa shamba. Nikamweleza ni kwa nini huko shule. Akaniambia sina kitu ya kwenda shule. Siku nyingine nilisaidia nikakuta tena nikaona hiyo kijana kuna mateso mengi sana. Hii kijiji yangu ni kijana mzuri sana. Mama ambaye anahitaji kusaidiwa sana. Tumekuwa tukimsupport kwa mambo ya kuishi, mambo ya chakula, mambo ya watoto. Utapata kila saa anakuja, watoto wamefukuzwa shule, kila saa anakuja, watoto hawana anything hata ya kukula. So sisi kama wana kijiji, especially sisi wenye tunafanya na community, inabidi tunachangana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena Ole kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.